niphai pho arni lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo athak Arnam Langpi along Karbi Students Association Arnam Langpi aro atum ahin pen chipatirpi ponsi Executive Meet cum Get Together amei kepaman. Bangso amei along KSA Arnam Langpi aro ameiphu Anilson Teron pen kechari pon amei along chunbang Soron Singh Teron pensi mei lamthe jai pon. Sonsi ajai mek ateng pen Executive Meet cum Get Together kepaman pon athepi lake education, child marriage lapen anti drugs aputhak kachingrum amei along chingki chethan pon. Bangso Executive Meet cum Get Together amei along alohi aman pen Raju Engleng meiphu KSA BDC, Desoi Teron chunbang KSA BDC, Buson Ingti KSA Pathu Parong Ro chunbang BDC, Sarmen Tisso VP KSA BDC, Runme Timungpi, Sintu Ingtipi, Elizabeth Ingtipi, Sermahin Terangpi, Priya Rongpipi atum pen chenglok abranch kaprek kaprek atum pen ta chetongdunsi ingsamjin pen mei mesen pen pachunlo. Aphrangsi pherangke korte atum aphan kardom pajirlo, kardom. Ahoklo nanglitum pini ladak nelitum Arnam Langpi pen patirpi ponsi Executive Meet cum Get Together ajai mek nelitum enponlo. Lasi labangso along nelitum ke-enpon abang ke lalo. Nelitum kevangji apor nelitum ladak lo charli asong pen nelitum patirpi ponji. Labang ke nelitum education awareness isi lo. Isi abang ke nelitum child marriage awareness lapen ke isi abang ke nelitum anti drugs campaign. Lasi nelitum la kethom ajai mek si nelitum ladak pini get together along nelitum jasemet pen nelitum kachesik pon pedolo. Lasi nelitum non kevangji apor ahut nelitum kachesik mek do, nelitum dak cheparai pon sitame dolo. Lasi nelitum ladak kacheparai pon abang ke lalo, nelitum ladak Arnam Langpi along akesung nelitum dopiklang. Lasi penang an along nelitum kachinidam ateng pen nelitum dak langdamlo. Lasi pini ladak chepathik ponlo. Lasi jasemet pen nelitum lo charli asong pen nelitum school hem nelitum kahumri damji aphan nelitum chesik mek dolo. Lasi labangso school ke jasemet pet nelitum jongpon ingtung, labangso school ke lahenlo, Bordeka Langmili English High School alongsi nelitum kechengsi haladak school alongsi nelitum humri dampo. Lapen lapdet pen tangdet pen aphi lo tangte nelitum LP school ahum tin along sitame nelitum humri ponthuji. Lapen labangso kahumri along nelitum anuttin a parents, guardians pen chenglok, teacher pen chenglok, arong asar pen chenglok, nelitum anuttin abangphutin aphan sitame nelitum hangponsi halabangso school kevik nai school along nelitum ako kevangji apor ahut kepaprang ponthuji, mate aphrang ansi paprang ponthuji aphan, pabor-idunji aphan sitame nelitum lo charli asong pen nelitum bor-i ponji pusi nelitum kadokave members pen nelitum chepethek ponlo.